Rayburn College, Gangpimual ah tuni'n a Paite Literature Society, Paite Laipai Pasal Pawl ten kha election toh general body meeting kha nei ding chih dan e. Hiai kha Rayburn College ahi. Mun lam ah lut ta le. Video pan ngal. Hiai lam hia? Administrative block. Lele. Oh, hiai zon di dan ve. Conference hall. Conference hall che. Secretary pu leh na fel mahmah, hello. Hello, hello. President pu e, Palun. Secretary pu leh chibai kha nai lou lou hia. Ai, Sir Lalianmang ai. Yes, chibai. Hello. Ya, pawt thak dia, in kong lam a te no le. Ya, ya. Village member te hi ve. Hello, hello. Hello, hello. Ka om mah ni leh dan a kikiat a kidawn di, dawn pe zahzah chiat dawn di chih dan ahi. Testing. Hello, hello, testing. Hello, testing, testing. A lemtang thei liai. Tutna mun mahni lemtan dan zuan in a hong lut un la. Pat dan ngaihtuah ta leh a hoih di e. Itna zahngaihna toh hon kem gige ka biak uh Pa Pathian hing. Paite minam kampau ten laipau toh kisai a, a enkaitu ding Paite Literature Society chi a min kivuah tuni a, 2024, 27 Board of Director leh vai tuamtuam a kikupkhawmna nei ding a ka hong kisakna uah tuni'n na panpihna hon ngen in ka hong thum masa uh ahi. Paite Literature Society Annual General Body Meeting cum Election. Zang dia hong paikhawm tengteng, PLS sik leh tang chibai ka hon buk ahi. 2021 election a kipan tuni a kum thum chin ni ahi ta, kum thum tam, tam khat kha kum thum vel ahi ziakin, hiai a din i pai tou a. Hiai sungin natna ziak bang, hileng ziak bang, ahihkeileh thil tuamtuam, nam buaina ziak bang leh tampi om mahleh, hiai tan i pai tou thei di kipahhuai i sa mahmah, Pathian lak kipahthu i gen ahi. 2020 den in Kanchipur ah meeting a kinei a, a kineihna kha Paite sunga Zomi chih kigelh dan hi nomenclature a i pom ahihleh U tel lou in, Zogam chih leh U tel lou in, ZOMI, ZOGAM chih zang phot mai ni. Ahi buai tuin pang kei dua, midang toh kikawmna gelh dan kiban gelh ni chih thupukna kila. Huai chiang a i textbook te a kha C leh Zo leh C ut zawkzawk zat theih di. A student te leh textbook a leh check gelh dungzui in a, textbook sut thak a ngaih chiang in a, tu term thak a si so zang phot ni a kichi a. Huai dungzui in class 9 leh 10 a, 11 leh 12 a, BA a, huchi dan kisu thak a, huai kha toh kizang lel lel ahi. Chih kha tangpi a tutung a i nasepte. Tua ban ah central lam ah MIL neih theihna di nasatak in a kibawl zui a, Guwahati tan bang leh tung a memorandum bang leh kisubmit a, huchi dan leh khong om zekzek in a, sum leh pai bang a leh taksap luatna omlou in Pathian hon pia, i pawlpi leh government a kipat bang kimu zekzek in a, huchi in a i textbook i sut thakte bang leh nidang a 30% a zuakte hi kha tam deuh ahi chin 20% a kikiak niam leh kua pung khong tam zaw zek a. Huchi dan khong kipai tou a, tuni tan PLS i pai tou a, kipah mahmah. Huai in a hon gen ta a, PLS secretary apat in a, na gotna lai ka na mu a. Nina hun kemtu in hon gen bang in a, H Liankhallal, Presiding Officer, B Nengkhozam, Polling Officer, T Lianchinpau, Polling Officer din a. Kou leng ka kithalou mahmah mai ua, noute toh. Tuni a i society, i minam a ding a huam poimoh mahmah hun a, annual conference, i chi diam a, annual general body meeting hun a i tel theihna di hun lemchang ka mu ua, ka kipak mahmah ua, hon sehtute tung a leng kipahthu ka hon gen masa ahi. Tuni in a i election sai di hi a, a hong lut dia kilawm i om leh i lut pah dia, election hi sai pah dia, program na na neih sung un a, kou ka na en di ua, result bang leh tuni mah hiai program ah puan khiak di chih ahih ziak in a i pan pah dia. Bangteng hileh candidate list hi office lamte'n a hon pia ua, member teng ahi mai dia. Mi 70 candidate list a om dia. Huai ballot paper hi a hon kihawm dia, kon chi phot dia. Ballot paper hon kihawm dia, ballot paper ah i deih penpen board of directors di 15. Hoihtak in a i en dia, 15 i tel dia, i tick dia, a tawpna a min ban uah a tickna di mun a om dia. Huai ah kha i tick dia. Huchiin a, mi 15 sanga tam zolou tel di ahi. Mi 15 a phak kei hial lele, i tel zahzah, mi nih, mi khat i deih lele, huaizah mah ka sim tel di ua. Himahleh 15 a hon pelh leh koi pen paih di chih kou theilou di ka hih ziak un a, huaiziak a vote kha invalid. A vek a kisim lou top dia hi chih hi ka hon puang masa hi. Hiai kha i thei dia, huaiziakin a bang hiam chia i git khelh a i kat lele, chiang zaw deuh in i kat dia, i kat pen kha kat taktak mai le. I tick thak pen kha tick taktak mai le huchi leh, chiang tak a koute'n a bang a ngaihtuahna hon subuai lou di, chia kha hoihtak a hon sim thei di ka hi uh. Huan a, i kitel zoh chiangin a kon chi dia. Pathian in hon pia, kitel thei di ni om dia. I kitel zoh chiangin a mi 15 te kha i Board of Directors dia kha telkhiak hong hih chiangin a, two-third majority i vek a i kim sipsip kei leleng, i 15 i telna lak dia two-third majority i chin a, hiai lak a i om nak leh, nitaklam program a i et leh nekkhawmna leh om dia. An nekkhawmna i neih zoh chiang a office bearer di form ngal di chih hi, office lamte deihdan ahihmanin a, hun dang suam tuan lou, hun dang suam tuan lou sawm hi a, ahi a, two-third majority i chin kei leh bel hih teitei lou di hi. Huaiziakin a tuni a hong paikhawm, A om in a omlou hileh candidate list a hong om dia, huai a kha i deihdeih tel di. Mi 15, hiai lak a i om thipthep a, a ching i hih leh office bearer form di. I chin kei deuh a, two-third majority tan i hih leh leng i form di hi chih hi tuni'n a palai member hong paikhawmte mai ah i pai di dan kon hon puang masa ahi. Ahihleh tuin a ballot i chi dia, i candidate list i vek mai a. Huai hi hong kihawm khe dia, i hawm khiak mai na, bangteng hileh candidate te na omna mun a hon ding sak di chi leh kha, i vek phialpi a i din ngai di zai, a sim in hong sim khe mi me lan, i lawmpa T. Lianchinpau, ka pau in a, candidate te hi hon ban sim photphot hen lang huai a pat in a, en leng i ngaihtuahna in a zang dia, i maban a, i lailam toh kisai a, i literature toh kisai a, makaitu di, kum 3 vaipo di hi tel sawm i hihna, huai hi, tuna simkhiakna hon nei leh maw, candidate list. I heutupa na simkhiatna chia, hileh kithei chiang lou om kha mai thei ziakin a kon simsim nong ding dia, huai zoh chiang tuk ki nawn ngal ding. Huchi leh sim tengteng ding leh vek piak ding gai kha di chiang kimu theilou zel di maw. Kon simsim nong ding zual di ua, huchi tuk ki nawn ding hi dia. Min kha computer a alphabetical order a hong kikaih ziakin a, na beh min te uh kha a last lam a om khat tampi om di hi. Title chihte lou maw. Candidate kha 1 apat a 70 tan om ahi. Min kon sim di, khatna Amzatuan H om kha hia, hong ding zual leh. Kipahhuai e, na tu nawn hen la. Nihna Onzagen T. Kiding sak a, i omte lak a leh om kha, hong chiang semsem in i ngaihtuah a, kipahhuai sa hi. Tuin a, lawmte'n a ballot paper hon hawm di ua, di nai chih bangin a, hoih sak bangbang in, i, ana gin nai kei un lan, na na thu un lan. Hon hawm zoh vek chiang un a, i, Pa Ningkhozam in a, Pathian kiang a thumna nei deuh chia kipan di hi. Ana ngaihtuahna lungsim suangtuahna. Khatveivei bang, kat ning nung kha kin om a, i et kin sipsip thei kei leh. Huaiziakin a, i et theih dandan in i na vel dia, ballot paper a tang masa pen a chin a vel tou dia. Bangkim hithei ka Pa Pathian, omsa leng omlou sak thei a, omlou leng omsak thei a, tuni tanpha hon na se lou a, nam hon hisak a, ka aw suakte khong uh gelhkhiak thei ding a pau hon pia nang na hih ziakin, thupina kon pia ua, kipahthu kon gen uhi. Hiai mun ah pau, Paite pau toh kisai a kithuahkhawmna leh na om ngeilou. Hiai hun manpha tak mai, khawngthawl tak, zalen tak mai a kum hi tampi na hon tonpih nungin, mailametna a kitel thei ding a, ka nam sung ua mi poimoh, pau leh lai a na mi zatte paikhawm thei a, kitelna sai thei ding a hamphatna non piak nawn ziakin leng kipahthu kon gen uhi. Vote khiatna pai lel ahi. PLS term tu leh la pai, 2021 apat 2024 sungin a, i member zahtakhuai mahmah, mi manpha mahmah, PLS a ding a contribution thupi taktak a nei mi bangzah hiam ten thupina gam a hon paisan ua, amaute i it a, i ngai a, zahna nei i thei ut a, a min uh kon sim dia, kon sim zoh chiangin a amaute i zahna in a, i sun nai na minute 1 dai di, na mipi ding khawm dia, huchi na kon nei dia, chia zou di hi. I member zahtakhuaite leh a sih ni uh hichibang ahi. Khatna Doctor T.K. Muana. Ni 11, kha 10, 2021 ni in a hon na paisan ahi. A nihna Doctor T.H. Halang, Thanghenkham Halang. Ni 24 January 2024 ni in a hon na paisan a. A thumna in a Doctor Tualchinneihsial, 21 November 2022 ni in a hon na paisan a. A lina in a Thuamson Hangzo, ni 14 April 2023 ni in a hon na paisan a. A ngana T. Tuanzachin, ni 8 kha 9 2023 ni in a hon na paisan ahi. Amaute i tua i ngaihna ua contribution thupi tak hon na neisak PLS member te zahtakna in a i vek un a minute 1 amaute sun nai dai di le ni, yo chi thumna kon nei di. Toupa, tuni hun hoih tak non pia. Hiai a Paite Laipau-sai Pawl in a, hun manpha leh hun poimoh tak ka zat lai un a, ka heutu it uh, ka heutu manpha mahmahte uh, mi nga te'n a khovel hon na paisan in a, thupina gam hon na zotsan ta ua, amaute ka it ua ka sun mahmah uhi. Toupa, amaute omlouhna nung a, amaute nasep ban sem zom ding, heutu non pe tou zel ding chih leng ka gingta, na kiang kipahthu kon gen uhi. A nutsiat, a zite uh, a tate uh, a innsung mi leh a PLS member te uh nang khamuan a, amau sul nungzui siam ding, amau lampi sialsa chidam taka ka zuih theihna ding un, na khut muanhuai ah Toupa Jesu min in kong kikemsak uhi. Message, President Pu Mun Gen. Tua hiam khat PLS toh kisai a awlmoh tenten nei a gen lou theilou ka hi chia kingaihtuah i om leh, kei kiang ah hun tomchik theihna ding phalna na hon ngen mai di ua, huchi kei leh i gen leh leng i hun in hon daih lou thei in a, huai hi ka hon zasak a, finance report zoh chiang a hi thei ding ahi. Usher hiam bang hiam nungak IKFL kawmpi seh dei khalou ziakin a, huai lam ah, a nung lam ah Lawmmuanhuai, member zahtakhuai, heutupa Biakmang leh Richard in a, hiai te nawmsak mai uh la, ei lak a taksa leh hat pen lai dia ka lamet te hi ua. I report a kon hawm sung un a, attendance kha hiai ah a kikoih a, gelh kha lou nawnlou hi'n chu ka thei sim a. Hiai dan ahihleh, tuni a attendance kha, kizek in a, hiai a min gelh kha 39 kiphak ahi. Huchia 39 phak lai in a, leave Lamka khua khawng a om zel leh tuni a dia hong om theilou. Leave hon ngen kha mi guk a om a, huchi leh huai teng toh 45 ahi a. Hiai member 90 leh chih khawng i neihna lak a kha, Lamka khua hilou, Delhi a om bang, Guwahati a om bang, mun tuamtuam a om bangzah hiam nei i hi a. Tun a candidate te lak a leng mu ding a, huai teng khawng toh i et leh, tuni a attendance kha chu lawmlawm a sia chu hilou ahi. Hileleng lametna lianpi nei in a, a saite'n a, tuni a i nek di bang leh mi 60 a dia na ki order ahi. Huaiziakin a, a om teng in a, double khawng a i nek ek ngai maithei ahi. Maw, huchi kei leh, ne bei in ne bei kei leng mi 60 nek man kipe ding ahi chih kha i thei in a, tua omsate tuh kuamah kitaisan lou ding, a tawp tan om tou peuhmah ding in a i kingen a. Hun piak a kou, luah thei a kou ziakin ka kipak a. Tulai in hi ka hih tante aw bang hong double bass vel sim in chin, huaihuai sim. Hileh tuni ka hong thei hamham a, kipak ka sa. Hiai a hi report kon bawl a om a. Dena heutupa na hiai lekhate hawmsak bang deuh ta na ken leng, heutunu Elul Suante leh heutunu Chingngaihvung in hong hawmsak sang leh hoih di. Tua ka pawl lam i chial sang di. Maw. Maw leh. March, maw. Tukum a tan official audit ahi dia. A ban teng kha tuni tan a, hilou, zan tan a sum a OB toh kigawm khawm a i muh leh i paina te hong hi di hi, chih kon gen chian a. Tuni kum khawmpi na, bangzah hiam in a i la tau ka thei a. I lehkhabu neih zah gelh la, heutupa Tualchin a buai, a buaipih, a buai, buaipih pen mah hi. Ahi a, a kisawl a BOD na. Thumang ta na hi a, saupi mahmah hi a, a hoih leng a hoih tawk viau a. Hiai hi zuak sum lawmlawm in a kipaisak khol kei a. Institution khenkhat khat a lian deuh, library a ti na, secretary pa toh bang ka hawm a, president a hawmna bang om a, huchibang deuh dan a pai ahi. Nikum khawmpi a ti na ka gen mah ban a, a la pawl ban a um a, huai leh sum leh pai kila lou ahi. Nikum khawmpi a hong kha lou, ana nei kha nailou i om leh, tun hiai hi, heutunu panih te'n a hon tawi di ua, ana nei kha nailou te'n a, ana leh leu chin, a man neilou dia, kihi mai dia hi. I sim kha a man hi mai di dan ahi, a bu hi chiah lou. For example, Zamkhothang, T. Zamkhothang bang kha, convention a kha, a kum a sim, a kum 10 a sim kha executive committee a, secretary a pang. A lehkha gelh huai sana te kha, tampi om, huaite bang kitelsak, telsak khol lou huai. Hileh leng huai sana a lawmpi a telsak te uh, a dangdang te leng, tua bang, ka et koi, ka et koi chiang a, top 10 writer i neihte kon gen masa di. Reverend Doctor G. Khamkam in a hi bu 37 aia tamzaw gelh ahi. Aia tamzaw kon chi mai di. Dena ka chih kha, hiai sana bang a gelh tengteng kia mai hilou ahi. Chih kha ka muh chetna om ziakin 37 sang tamzaw lou. Tawmzaw lou. Tamzaw lou ka chih kha tawmzaw lou. Reverend T. Zamkhothang in a 22 sang a tawmzaw lou. Doctor H. Kamkhenthang in a 19 sang a tawmzaw lou. Reverend H. Ningzachin in a 18 sang a tawmzaw lou lehkhabu. Doctor Tualchin Neihsial in a 17 sang a tawmzaw lou. Reverend N. Kungzapau in a 17 sang a tawmzaw lou. T. Liankhohau in a 16 sang a tawmzaw lou. T. Thuamkhopau in a 13 sang a tawmzaw lou. Reverend Khupzakou in a, hiai kha 14 kha masa lai di. 14 sang a tawmzaw lou. Huai zoh a Thuamkhopau, 13 sang a tawmzaw lou. Reverend Doctor T. Pumzathang, 13 sang a tawmzaw lou. Top 10 ahi uhi, tuni'n a ka puan nopna om siasia. Literature, mi na kikhop mi na. Ren kei kong ding masa dia. Tulai ka na awlmoh khat om in chin. Kei mimal ahi leh la, ngaisiam un la. I pau ahi, tu kichi kha tam sim in chin. Thugentu, khenkhat bang thugentu pa chi. Huaicha pastor khenkhat hiam, upa khenkhat hiam, bang hong tum chiang a kha, hondamtu khong chi. I la khong leh Bible khong i la hondampa hi chin. Ai hondamtu chin Bible gelh leh i lungkim hiam? I lungkim ding hiam chi dan maw. Ka ngaihtuah in chi, Mizo te a chi mai ni, nak sim mahmah in ka kithei a. Huai hi, kei ngaihdan a chu, bawl dik zek a hoih ka chi sim a. Hong dingtu, a hong thugentu, siam a, a tu hi tam mahmah den, huai leng zang vek a. Huai minimize den thei. Ahihleh, gen di Bible kha, chi mai ni. Isai na, hondamtu Toupa Jesu Khrist leh, chi kha i lungkim diam? Chi khong, tu mahmah kidawng khol kei leh, i lak a hi, na tak a kizang ei ve. A diak a saptuam sung khong mah bang leh kizang ei chin. Hondampa ahihkeileh thugenpa, thugennu i chi a ahihkeileh hondamtu chih dan kha, hondampa Jesu min in ka hondampa aw, Jesu Khrist min ka hon ngen. Chih kha nidang a i na zat dan chin tua kha ngai ngai leh chin. Hondamtu Jesu Khrist min ka hon ngen. Huai hi, koi a pan a hong lut ahi diam? Den chiang a, bang a, den a, chairman in hon leh hong chih khong leh, hon pai chih khong. I lai in a, PLS in hoihtak a, hiai kha lai gelh ten i ziak tang kei leh, public a khai cha spoken a kha hong om nei nuai sim ding in chi. I pau hi shortcut peuh a hong pai ding. Ahihkeileh i zat ngeilou peuh hong kizang ding. A khangthak te di mah kha, theihchian lou bang leng hong om diam chih ka ngaihtuah. Ahi PLS a, gen ding ka koih a biakin khol ka gen dekdek sim a leh, ka khol leh a platform leh ahi khol kei. Ken chu hondampa zang in. Toupa Jesu a hon pai a, chih sang chu, Toupa Jesu a hong pai a, hotdamna na hong sem a, amah i hondampa uh ahi. Ya, ya, pa i zang kei mahmah. Pastor ten kha, a kitensak a mou te chih na mou bangzah pha hia, mou leh a nungzuite chih di. Huai chiang so, program i bawl chiang. Hun kem thu chih kem khin hia. Hun kem thu di si di, siu sa ten si di, pa chen ngen zang ka hia. Huai chiang khuang pu ding, chi khuang pu chiang khat pia khuang pu chi mu. Khat te chiang khuang pu ding chi di, huai chiang khat, ni si, ni le huai chiang khuang pu ding te chi. Huai chiang siat ve chi bang le, mun khat siat ve chiang, vil chiang a. Mangan man khong ki li ka ni dang lai a. Tua, i siat vil chiang. Bia, damlou i ve chiang a, damlou ve chi zel nga. Koi pen zat dia hia. Huai chiang ki bawl dik ngai, bawl dik ngai, huai chiang kina. Hun kem, khenkhat i pi tu chia, pi khin tai lou mu. Pi tu di chi di, siu sa ten di sa di lou, grammar sim kha lou, meni di ama ka te ya. Ke siam pen ke ma le le, ka ke ma ka te ya. Ka suang nan ma ka te ya. Program bawl la na. Hun kem thu chi mo. Kem nai lou be. Ui, tarmit phom bu na hi chi lam chi ta hun kem tai be. Wa, a tut ma sia kem nai lou, hun kem tu di, thugen tu di, future se di zat dik di lou hiam. Ka se, pastor bang na hem tak tak. Ka thuhilh ta. Na, mou bang na pha hia. Moute chih gige lou diu, moute na chih kei dia mou hong hi taktak di chu. Huai kitiamna hi ta mou hi ta. A kal a kisui pai leh hel a si leh mou hi nailou ve. Kitiamna hi ta mou hi ta. Huai ta moute chih nawnlou ding, mou ding, mou ding, mou ding chih leh chih ding, mou ding i chih ding, khat a hiam. Mou dingte bang dah pha mou. Mou leh a nungzui, mou ding leh a nungzuite, chi dia mi. Huai a ka hiai, pau diklou zang, zang ka pak na mahmah khat a hiai kha. Program bawl vek hang a, sini isi ini leh bang hileh, siat ve chi. Ban lui ni chana siat, dam lui chi cha, siat ve chiang a, chi chiang a siat ve chi zel a. Koi pen zat zawk de hia. Huai cha mi khat in a, niam boi hong pai o cha kon pai cha kon khen khana pai cha diam a. Ka hong pai chi di hi ni. Pau di ki zat hiai ka, ka puak nan mahmah khat hi hai ka gen uh sia ka hong ho ka hia. Di hai ki khong sia. Upa pen ka gingta, kum 82 ka hi ta. 1935 Feb, September ni 1 a piang ka hi a. Kum 88 running ka hi a ka. Huai a tel lam a, purukha tan, na, ok pai mi na ka hi dia chi a. Mi na hi dia thumna na thei kha. Kum 88 running ka hi. September ni 1 a kha. Kum 88 ching di ka hi. Tua ka gen kha ka poimoh mahmah. Sap te a min kha sap on bawl i. E za lehlam a P2 chi. Lehlam a kum te. Hian tam lam ka ban numei te nan pu on bawl dik biang la ku hin ken ku dian chi wang la ku. Pa sin ngen ngen ka yu hin ken tu na ken nai lou ka hia. Wa ma tu nai lou ka hia. A tu na mu na tu ma tu hin ken tu nai lou. Hun ken tu di, la pawl sa ding te, kuang pu ding chi, arsar bol, arsar chi ho. Arsar bang da pa ya, arsar ding te chi di. Ko ja, plural, singular za, plural za ta le hoi ding, sa chi ding kun nge pa. Ka lunglut ai kei le na lunglut ai. Lunglut kei, kei, kei. Hun ken tu chi, kei te chu. Oh, hun ken tu ding. Hun ken tu ding chi ding. Hun ken tu ding chi ding. Jesu ta ka pa ya le, pi, ko ya. Koi tu ta ta. P2, P2 ding. Pian na P2 ding, P2 ding. Ding gelh ding ma. Ding gelh ding le bang ya. Tu nai le pa tu ding. Recording secretary no, tan recall le mai lou maw. Ya, hi ding non, bol ko pa, kong pia, convention kong pia na, pe, pa, win, da, ding, si kho. Tuni ni, i Annual Assembly a, ka gintak lou tu sing ning ka na tun le, tel le, ti mai ngal kai ta, thuah thuah kai ta, PNC khong, PTC khong a. Upa pen nei ta di tuna meeting a hotel ka, kei le a zom tel ka tel pha pia kai thei ka chia. Kei le le ama zo zom zo tha lo kai a u Mu Sing te, u Song Kho Tuan te pawl kha ei tung lam ka kau ma. Kei le le a tam zo te, a de tu kei ma le upa pawl ka hi. Ka chia. Kum na un di gen ba le le, chia ba le tampi gen di kiten di le le lo ai, ang gen vek sawm sam lo kai. Kitenna vai a, a kitel mun mahmah, mi kitenna. Le lo sing ne kon gen kha mou te, chi ne lo. Mou pa, mou nu chih te ka sa ta mahmah ken. Na Bible le sim ngei tel lou lou pastor te khong in. Bible a mou te, mou pa chih khong kigelh mi mia. Mou nei pa kichi chin mou. A chi nei pen kha. Mou kha, mou nu na chih pen kha mou ahi. Chin, chin a kha zang phial vek, phial vek vek pastor te. Ya, Ginzam ta papa, Zion a pastor a om a, a kitenna sai thum vei vel ka hoh kha. Ka kikhawm kha ti kei te. Mou pa, mou nu zang ni lou, mou kai ta ken nuam sa lou, kikhop tawp a kha. Bangchi khat nei, nang ka kon chin le. Na pa te hong pai te pau siam a, pha phet lou lou maw. Ba mou pa mou nu ko na chi maw kem ka chi le he sim ma mai. Ai le le ken tu dik sa lou ka ka. Ti ko i mai. A za te ke la ma pu. Hoi da ka kha pastor bai hong gen le tu kitenna kha mou pa mou nu ti te po ka lon gen gen ka kha. Na sa vilvel keu mah hi, chi. Thei ding a ka sa. Kitenna tel na khenkhat ah leh, a bul hon pat ka hon gen pau leh, ken lai thim ka na kila kha. I Laisiangthou na mou nei pa. Mou, kichi ei ve. Huaiziakin kha mou pa, mou nu chihte kha, a gen kha, di gen kha lou, nou mou nu, na chih mou kha. Mou pen in a pianna nu hi mawk in tin gamla lua hi, na gen mawk in tin gamla lua hi. Chih kha pat kam gen mawk dan ahi a. Huaite i la gelh, i la bu khong biakna late kha phatna a kizang tangpi a, i kikhop sia, EBC sung a tu. Ka kikhop sia kei hi, khop sim kei ve. Bang ziakin, Min la phuak thei ta chih man a la phuakte khong, i la bu en dik de zang mawk mawk. Chih te kha word formation a dik om mahmah lou ve. Z leh J zat thu kha chiang taka i laigelh dan pi tuak kigelh hen. Huai zang chiang mai leh kituak vek mai ni chu. Mizoram te toh leh kituak di. Tedim lam te toh leh kituak di. Manipur a Paite Literature Society lou nga huai zang omlou. State thum in a kizang, a kizat di kha. Mah nu pau gelhna kha Z zat din. Foreign language kawm ta hi, zat di chi leh, huai zui vek mai leng chiang di na pi. Zui nuam chih chiang lou ki huai a. Huai mai leh ka puang kha. Hon chih kha hiam, hong chih hiam te kha, tang din teitei hi. A ban a word, noun hiam bang hiam toh kizom mawk di lou hi. Chih kha thei deuh huai. I la bu bang leh zel i zet zang pon un chin. Ei a lai pau sai a kum i tan na kipang ta, i he tha suak mawk ka kai a. Biakin kai pipi khong leh bai te khoi chi. Ka chi ka ka gom ai huai te kha. I thei zang zou lou ziak leh, i zou hi, PLS khong leh, i chi bang in. Tun kha chaw i chih leh cha zatna kha i hon bawl thak ua. A chu di mahmah te pawl kha vuah lou vuah lou na kingaihtuah champion kisa thau leh nuai bang leh kei bang tu pona kei. Hi dek lou PLS policy kha 200 years a lohching leh leh lohching di hi tunung chia. Chi in chin tua kum 50 leh pha nai lou nak lohching lou te leh. Heutupa Pumzathang Loi, missionary masaten Tedim bial a Pathian thu va gen chia. Paite pau a thugen uh kha, Tedim pau leh ngai voi. Tunin pau a kilet hia leh. Khovel pumpi a kha pau kilet nawnlou. A ut du Tedim pau a thugen te leh gen e. Paite pau gen te leh gen e. Kigawm khin gawp ta hi. Amen. Heutupa Pumzathang la phuah te khong America tang, chi a leh gam, khovel a min, gam thupi penpen a leh, biakin teng a kisa. Nidang a bel amau la kha la pau tam lou ai tu biakna lai min te. Tedim la bua chih te kha la pau om lou maw ka cha. Poi a poi khat i kigawm na du a dau tu hi ahi. Ei lam a la pau om in chin Pathian ngai lai chih te kha i len khawm cha pai ziak zan om lou pei ve. Ya tam lou chik Tedim Chin pau zang om a, Tedim pau zang chih ni, Tedim la bu. Lenkhawm la bu hi ta leh, huaite lak a bel, sihna kha bel lenkhawm leh, i late a thuk kibang. Ahihziak a, a kaih kibang ziak en theilou tel in ei la kisa kha kha. Chi kha tam lai chu amau chu a thu a, sa oi, la pau a sa lou. Chi dan te kha om in tin. Tua kha chu kum 50 leh phalou policy bawl 1984 a kha, Moreh resolution i chih kha. Tua tampi 60, 70% lohching khin ta, kum 200 ngai lou a, one century a leh, na kigawm lou mahmah di hi, chih dan. Om ahi a, a huai pen mu lou in a pai, a pai ta mai mah chih kha hi theilou ei ve, i khovel neu lua. Pai ta ki ngai tung tang tu kisa hi, awlmoh huai. Hon leh hong chih te, biakna late khong en leu chin, a nung a word toh, gelh khawm, det dot diu, Z leh Z, a zatna di theilou. Z khai pau, kigelh dia zat. Z kha, Jordan chih khong. Jesus i chiang Jesu chih te pawl, Jerusalem chih te. Jordan chih khong dia. Mi pau i kawm te kizang ahi. Chin thei leh a thei den lou. Huai kha Mizo te leh zang un chin, Tedim te leh zang un. Ei ve. I chin leh tu Paite den zang leh, gam thum a, state thum a. Hoihtak kizang hi mai di. Huai kha kinai di hi. Chih dan khong kha, a vei a om in chin, ai kum ba tam ta, a heh lam a kipai kha sim mawk in chin, hoihlou pi kha leh ki diau. Ka chia. Ka ngaihdan hilou in chin, heutute ngaihdan deih ka diam maw. I hun upa mai lou mahmah hiai, annual general body meeting kum khat a khatvei khong nei hang a. I policy uh, hoihtak a tua, OB deuh te van non hilh du, record a ngaih kei leh leh, video record leh neilou di, closed door meeting nei di. Huai i paidan, alphabet 24 zang, 24 zang te hilou hi, 26 zang te hi bang ziak e huai zang. Maw. 24 bang ziak a, 24 pen en zang lou. Huai a debate bang hiam bang hi chia ei chu member kihi hoih in chin. Khatvei bang ka ki-debate khawm a chin a, Pa Tualchindong a. Chi pau dan kei kei bang chu. Chia PLS policy na theih na Pa Tualchindong a. Chi maw. Ahihleh huai pen tua ei member paikhawm la hoihtak a i ki-educate ua. Hotel mun bang hiam a leh i kigen dua hi chi kei chu ken maw. Huaiziak a i hun upa mai lou mahmah i chia suk bei dia. Hichi dan hi khawm chia member ngen ni a closed door hi ding. Record leh bawl lou di, video record leh bawl lou di, den chong kikap khe lou viral thei thil om mai chiang a maw. Hoihtak a bawl ding in huai kha heututen bang ziak a N26 i zat uh bang ziak a. ABC English te a i zot maw ahihkeileh Paite hileh huai A O B choi pai di lou maw chite ka lou min chin. Paite Premier dan na na bawl te lou in huai tan na na bawl uh bang ziak amau deih bang ziak, ei deih bang ziak. Huai dan tak hoihtak a hong hilhchian di bang ei lak a gen di chi leh i conduct pan thei dia. Pa Pau, Pa Ngulkhanpau maw, Pau in leh gen thei lai din ka koih a, Pa Tualchin om nawnlou a. Huai lai a tua hiai a Pu John Loi bang leh ngaihdan hon gen thei zek di ki om in chin. Chairman pa leh ngaihdan nei zek din ka koih a. Tuate lou hiai hun in a gen leng chi ka hi. Huchi dan ahihkeileh kou khangthak deuhte hiai a naupang deuh hong tute lou in kha thei khol lou nga. Hon hong chihte lou khong bang chu a kuakuai leh na lisak lou ahi a. Tua i gen leh leh chiang a zuih sawm di. Huaiziak a kei ka na buai chu ei PLS policy diktak bang a. Nidang in a Paite vernacular a vote tawm chikchik, mark tawm chikchik ana kimu a, huai lai in a Siamsin Pawlpi Lamka Block a President nou deuh koih lai in a, a chih leh hiai bangchi di chih in a meeting masa in a mark tam mu theihna di chu examiner te kua tia zon khiak dia workshop nei di chih in a, pan lai in a, a kibawl a 98, 99 chih vel. Huchi in a, I topic uh hi lunglut huaipi leh, tulai a ka puaknat mahmah, tulai lou a leh sawt pek apan a ka puaknat ahi a. Kholak a hi naupang pau thei tung kia lou leng piching tan khong bangin hon pai di khong hon chih chiang ua chu ka om ana nuam hetlou ahi a. Hiaite khong hi ngaihpoimoh huai ka sa mahmah a, kon pai di chih khong bang leh a grammar himhim a dik a dik khelou. Kon leh kong bang leng i kiang nai leh a gamla deuh a te ahihdan bang kha i kisinsak poimoh mahmah din ka gingta. Den lam mahmah zing lam dak 10 leh chih lak in a WhatsApp group khat ah Kanan veng a guta khat a man ua, guta tu in hon chih leh nuihzathuai sim. Guta leh chu huai a guta pa i chi hiam hileh chu leh chih thei in chin hileh leh guta tu in hon chih nawn chiang a chu nak dik lou lou zel. Huai ban ah ka theih khat chu YPA unit khong ka na pan khak lai a record lui khat ka en leh Misi Tu Min kichi khat om hi ve aw. Misi Tu Min chih kha a va piak tuam luat dan khat nei hileh kilawm in hileh leh Misi Min chih leh chu leh dik mai di hia ka chi a. Huchi neuhneuh hi i ki educate di uh, poimoh mahmah, tampi om din a ka gingta. Huai din a, a Siamsin Pawlpi va chih vek dan lah a om kei a. PLS in kha pau dik leh kilawm kisinsakna khat, gelh dan dik kilawm kisinsakna khat hi a om poimoh mahmah din ka koih a. Huai din a, school ah, school khong ah, huai ban ah Sunday school khong ah, i hih theih dandan a, a team bang a leh kikhen zezen a, huchia hi education, hiai awareness, a dik lou lua a i kisinsak pen kha, i kihilh chiang dan khat uh a om poimoh hilou hiam ka chi a. Huai bang hi maban khong ah heutu hong ching thakte bang in a project dan bang in non lak theih ua leh hoih mahmah din a ka gingta. I buai nawnna di mahmah chu WhatsApp a hong om a. Bang a na deih i chih leh, busy i chih leh chu bang chihna a hong hia. Ka hong pai chih a gelh chiang ka hon pai chihna a gelh ua. A spelling leh dik lou, a pronunciation leh dik lou. Spelling a dik kei leh chu pronunciation chu dik lou di sa. Hileleng en chu i sim chiang a sim dik suk zel hang a, ahihleh hiaite kuan hilh ta di. Den chiang a hiai kha, ahi di dan mah hon sa tou lai di ahihna uh ahi. Hiai hi ngaih poimoh huaipi ahi, a project mah a leng, lak tou a, mohpuakna lak tou a, school tuamtuam khong ah, a Paite vernacular khong lak khong bang leh, kihilh siamna dan, kitheihsakna dan khat a om hoih hilou hiam. Huai ban ah Sunday school ah, huai ban ah saptuam vai leh thusuah, lasuah hi lehkhabu bawl, saptuam hilhchian bu i chih khong leh a tuamtuam tampi a om a. PLS in i zat dan tangpi, a pai dan tangpi kha hon theihpih khollou thei ahihna uh ahi, hiai khong bang leh, amau toh saptuam tuamtuam a heutute bang, hichi lam na na sai deuhte toh bang leng tutkhawmna leh, kitheihsak tuahna bang a om poimoh hilou hiam ka chi a, hiai hi poimoh ka sak ziakin a hun kon la zual hi, kipak e. Kipahhuai ka sa, Pa Mang, conductor pa'n a gen nop hun genna hon om a. A tungah kipahthu ka gen a. Hiai tua i gen lel uh i subject uh kha gen di tam mahmah. Tua kigen sunga ka na ngaihtuahna te hon gen khiak ka sawm a. I pau kha, Paite pau kha, Paite pau vual lel hita hiam? Huai question kha ana ngaihtuah leu chin. I pau kha, khomin a, khomin kigawm khawm ahi a, Bukpi pau, Lamzang pau, Ngennung pau, Dapzar pau, Tuisiak pau, Losau pau, Val pau, a tuamtuam kigawm khawm ahi a. Tedim pau chih bang. A leh tuin a hiai pau pen kha Zokam pau kichi a, Paite pau kichi a. Ahihkeileh tun a Lamka i teng khawm ua, i vek khawzang un a Lamka pau chih ding dan hita hiam? Paite pau mah pai di a, Lamka pau a pai di a. Huai kal bang ngaihtuah tham chik mahmah ka dam a maw. A bul hong kipatna kha khomin ahi ve maw. Khomin a hong kipan. Huai kha hong pai tou in nam min, nam pau hong suak tou ta. Hi'n ka te a, hiai kha PLS te'n a bang pau, Paite pau mah chu, Paite Literature Society chih chiangin, Paite pau mah. Tui ding a, himahleh huai sung a kha, i pau protection, i pau kha protect bawl zou lou hi a, buallel sak dekdek hi a. A ziak kha saptuamte'n a laibu a bawl tamtakte ah certificate chih bang ei pau hilou. Kitenna certificate chih khong, ahihkeileh class qualification a certificate, a certificate pen a kigen toh ta. Ei pau, Paite pau, kizang nawnlou, i zat nawnlou a tam a tam gen se hilou maw. Huaite kha, hoihtak a research i bawl ia. Unau, Tedim lamte kha pahtakhuai mahmah ve ua. Langdo Khupte khong in a, thu hon gen chiang ua. English wording khat mahmah leh tel lou a. Gen thei ve ua amau. A leh i pawl in a, i lehkha siamte, i pastorte, i theologiante in a, Pathian thu hon gen uleh, English wording kha tam a tam hon la mawk uh. Ei pau kizang nawnlou buallel sak dekdek i ta. Huai kha bangchibang a protect bawl di. I pau kha protection bawl di. Paite pau kha a thuk a thuk a tam a tam pau chi tuamtuam. La pau zong kinei, thupil taktak leng kinei maw. A huaite tulai naupangte dah thei nawnlou, mangngilh gai ta. I pau, Paite pau buallel sak dekdek i na kha, i school khempeuh mah convention bang in a, PCI te hi henla kuate leh, school bawlte in a, English subject kia tawisak ta. Kou neu lai a kei convention school a khang lian kei ve, pawl 6 tan. Paite pau ngen a kizil. A leh tua Paite pau zilna om nawnlou. Naupangte Paite pau thei nawnlou. I pau buallel sak dekdek, mang sak dekdek hi. Election result puan nai nei dia. A masa in a, Gelh zek di om ahih ziakin a, i gelhna di mun a nuam kei kha di chihna hiai table neu hon arrange ua. 39 leh khia. Chihna, vote khia kha 39 gei i om a. 39 gei mah hong lut kik nawn a, khat leh a pai mang om kei a, kipahhuai i sa hi. Huan a, vote sim a mi 15 tel di. chi ahi a, mi 70 list om lak a. 15 tan geih. I vek un a, a tam gelhte'n a, 15 tan geih i gelh ua. A gelh zoulou deuh leh chu i om uh ahi. Hileleng, a val gelh khat leh i om louh ziak un invalid vote khat leh om kei. Chih hi kon puan ahi. Kitelna vote hi i et leh, ei teng mah, i kideih tuah thei mahmah uh. Ki-it mahmah hi. Kideihsak thei mahmah hi chih a lang mahmah mai a, huaiziakin a, hiai i society uh, i chi dia, Paite Literature Society hi, member te hi ki-it tuah mahmah, nuam mahmah di dan hi ta e, chih hi hon musak a. Kou election saite, ka lung uh hon su nuam mahmah hi. Ka hon puang di, mark ka chi kha, school a om ka hih ziakin a. Vote muh kha, mi 70 lak a i tel khiak 15 te kha a banban in a ka hon sim dia, hon puang dia, a vote muh zah uh toh. Den in a vote a kipoll zah leh ballot box, ballot paper kihawm khe zah i gen khin ta. 15 tan geih ka hon gen mai dia, a bante hileh mi 70 tak i hih ziakin a, hun hon la lou di hih ziakin a, i tel chinte mah, i deih teng mah kha, ka hon puang liuliu mai di, a record a om vek ahi a, den chiangin a, a vek a, OB i form theih leh, huai i form zoh chiang a, i office lamte kiang a, heutute kiang a kipe khe vek di ahi. Kichiamna lai di toh kisai ka hon gen masa di a, hon puan mai na. Kichiamna lai di office lamte'n hoihtak bawlsa in hon na koih ua. Kei, Mister, Miss, Doctor, i chih na a om a, huai a kha min fill up di a. Ka theih dandan un a min ka na gelh ua, a chin teng a, hun sau ka lak louhna di chi'n a. Bang hiam chia ka min gelh dan hichi zaw deuh di hi aw chi om leh hi, gen theih ahi. Paper dang leh om a, i khek mai dia. Hichi mai na, i chih leh leh poi lou. Huai chiangin a, wife of, i chi a, son of, i chi hiam gelhna di om a. Huai kha, kou hi ka chian chiah louh ziak un a, a data detail ka neih louh ziakin, i sim khiak te'n a hiai a paper kichiam dia, i hong pai chiang puan khiak kawmkawm in a, lai na hong la di ua, ka hon na pe di ua, huai a noumau in a, pa min hia, husband of na chi ut uh hia, wife of na chi ut uh hia, ahihkeileh son of, daughter of, chi'n a nou hoih na saksak un na gelh di ua, huchi'n a khua, i veng, i omna min toh, huai teng ahi, a date ahihleh kon na fill up sak uh ahi. Chih ka hon gen masa a, bang hiam hia lawmte om ua, na gelh di dan hon na guide thei di uh ahi. Kon sim khe ta di. Board of Directors kitelna result. 2024, 2027 Paite Literature Society. Vote kikhia tengteng lak a, a mu tam pen dan in a ka hon vual suk ua, 15 tan. Khatna ah, Pauzagin Tonsing, vote muh zah 27 ahi. Nihna, Lallianmang S, vote 26 ahi. Thumna, Chingzaman T, vote 25. A lina, Lalthanglun Guite, vote 25. A ngana, Nguldokhup M, vote muh zah 23. Na gelh khe pawl i om a, ka kin lou diam a. A ban a, gukna, Ginkhenpau Valte, vote muh zah 21. Sagihna, Kamkhanthang Mangte, Doctor Reverend, vote muh zah 21. A giatna Vungsing S. Vote muh zah 21 mah ahi. Huai vote muh zah kibangte kha alphabetical order hiai a i voter list dandan a kha hon kirem suk ahi. Kuana Kamkhenthang T, vote muh zah 20. 10na John K Ngaihte, vote muh zah 17. 11na Kaithang T, vote muh zah 17 mah. 12na Dimzangai, vote muh zah 16 ahi. 13na Thangzamang N, vote muh zah 16 ahi. 14na Phungchinthang P Guite, 15 ahi, vote muh zah. A 15na leh a tawpna pen dingin a Thathang Hangsing, vote muh zah 14 ahi. Hiai 15te i heutu ding a, Board of Directors ding a, tua i vote khiak a i tel chih ahi a. Vote muh dan i et a leh, dena a bultung a ka gen, ki-it kingai theilou tel ta ni. A kibang suk khong om diudeu maw. Huaiziak a kha, muan mahmah ahi chih hi a thakin ka hon gen a. Tuin a, dena i puansa bangin a, hiai a i heutu, i tel khiakte, khatkhat in ka hon sim dia, hiai lawmte'n a kichiamna laibu ana pe di ua, dena i gen bangin a, pa min bang, nu min bang, ahihkeileh ei fill up ut dandan, i deihdan gelh theih ahihmanin a, i veng min toh gelhna ni om ahihmanin a, huai hi suai leh hon kai ngal mai uh lan, kichiam dingin a i kingaihtuah dia. Suai leh hon kai ngal leh uh, huchia kha awlsam zaw dia hi, gelh thakthak sang. Kong a mai dia, ka chih nungnung, hehpihtak a heutute'n hon zui dingin a ka hon ngen ahi. Kichiamna, kei, Paite Laipau. Toupa aw, hon panpih in. Pahhuai mahmah a. Mipite'n khut i beng di uh. I laite. Van a om ka Pa Pathian, Toupa, na hehpihna na zahngaihna in hon tamsak a. Hiai program poimoh mahmah mai, Paite Literature Society, Paite Laipau Saipawl, Annual General Body Meeting cum Election for Board of Directors 2024 to 2027 a ding a vaiguan program ka na bawl diu. Rayburn College Gangpimual ah buaina om hetlou in a ka program uh nang kiang a kon let tak diu nangman na hon dawnsak Toupa. Tua kia hilou in a election mohpuakna, sai ding a mohpuakna piakte a kipan in a ka zak uh Toupa, election lak lak a nuam pen ei chih ka za uh Toupa, nang ka thumna uh teng ngaihkhiaksak na hi chih ka thei ua. Kipak in a kiang a kipahthu Toupa. Loan a sem ding ahi kei ua, tuni'n a voluntary works ahi a. Huaiziakin a ngai poimoh mahmah na sem te bawl ding taktak om tia leh, ki hong sut mai lua, mohpuakna piak a om toh kiton a, mohpuaknate semsuah thei dingin a, damtheihnate nangman pia, Toupa sem zou dingin hatnate pe dingin a, na hehpihna na kiang a ka hon ngetsak nawn uhi. Lungdam ung Toupa, kipak ung. Hitan a, na makaihna ka nu ka tante tengteng ziak kipahthute gen kawm in leh, a biktakin hiai telching a omte ziak a nang thupina pahtawinate hon pia, nangman makaih tawntung ta in chi in, na vualzawlna hon ngetsak in, na ta ka Toupa uh Jesu Khrist min in kong thum ahi. Amen. Ka khut a thumna ka hon min hon man pia in, zou thei in, etan nun pia, OB form di chih lou teng zou thei a non kep manin Toupa, a ban a leh hon pia zou vek thei din hon kithuahpih inla, etan nun pi ziakin leng na tungah kipahthu kon gen hi. Ka lung a lut chiat a ngaihdan ka neih chiat uh, ka pa uh hi developing dinmun a om hi lai a, hoihtak a develop a, hoihtak a gelhkhia, pau kichian, gelhdan kichian, gendan kichian nei thei din ka vek un hon makaih in chi'n na khut ah kong kikem sak uhi. Tuni a nek leh tak ka bawl uh, dawn leh nek ding ka bawlte uh hon vualzawl sak inla, damtak leh hoihtak a ne a, ka vualzawlna toh ne a, hatna ne a, ka om theihna ding hon vualzawl sak in chi'n na khut ah kong kikem sak in, Toupa Jesu min in kong thum hi. Amen. Amen. Pa Lal le. Dua khat chet. Kong chibai khat hi lo. Ve den che ken kong chibai di. Pa Khup le. Ya, mess lamte, tuni. Mess manager te hi mai te. Te kha an nek khit a lak teitei di aw. An nek khit a lak teitei di, a la lou ten sum piak di. An nek khit a la lou ten sum piak di. Hi se ve. Kon ban lak pe di. Chia hi gei min chin. Nek lim chiat.